Pali zinthu zina zimene zidakhazikika pakati pathu koma ndi zinthu zomwe zisali zolondola. Apa ndimafuna kukambapo nkhani yokhudza Chiarabu, kukhala chiyankhulo cha anthu aku Janna, kukhala chiyankhulo chimene tidzafunsidwe m'manda, kukhala chiyankhulo chimene Allah subhanahu wa ta'ala adzayankhule ndi akapolo ake pa tsiku la chiweruzo. Pali hadithi yomwe ikuchokera kwa Abdullahi ibn Abbasi komanso Abdurrahman ibn Sakhri yemwe ndi Abu Huraira. Mmenemu mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akufotokozedwa kuti anati, ahibbul araba li thalathin, akondeni aluya pa zifukwa zitatu. Li anni arabiyu, chifukwa choyamba ndichoti ineyo ndine Mwarabu. Wal Qur'ana arabiy, komanso Qur'ani ili mu Chiarabu. Wa kalama ahli aljannati arabiyu, komanso chiyankhulo cha anthu aku Janna ndi Chiarabu. Hadithi imeneyi ndi hadithi ya maudhu' la asla lahu, hadithi yopekedwa ndipo ilibe tsinde mu Chisilamu. Ndipo pali hadithi ina yomwe adayankhula Az-Zuhri. Menemu Abdurrahman ibn Abdul Aziz akufotokoza kuti sa'altu Az-Zuhri an lisani ahli aljanna, ndidamufunsa ineyo Az-Zuhri za chiyankhulo cha anthu aku Janna. Faqala, ndipo iye adati, balaghani annahu arabiy, zandifikira ine kuti chiyankhulo chimenechi ndiye ndi Chiarabu. Hadha alhadith da'ifun jidda, hadithi imene ndi hadithi yofoka kwambiri, kusonyeza kuti chiyankhulo chimene anthu adzayankhule pambuyo poti amwalira akuchidziwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala yekha. Mtumiki wa Allah sadatifotokozere, ndipo palibe wina amene angatifotokozere zokhudza zinthu zobisika kupatulako Allah pamodzi ndi mtumiki wake. Ndi Allah sadatiuze, mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam sadatiuzenso. Ndiye tiyeni tisalimbane ndi kumaloweza Chiarabu, akuti tikuloweza Chiarabu ichi chifukwa ndi mafunso am'manda tidzafunsidwa mu Chiarabu. Anakuuza ndi ndani? Ayi pa tsiku la chiweruzo Allah adzatiyankhula mu Chiarabu, ananena ndani? Komanso ku Janna anthu tikazalowa kumene kuti tiziyankhula Chiarabu zimenezo ananena ndani? Chifukwa mtumiki wa Allah sadatiuze. Ndipo masahaba radhiyallahu anhum, hadithi imeneyi awawa adangoyikidwapo, Abdullahi ibn Abbasi komanso Abu Huraira adangoyikidwapo chifukwa hadithi hiyo siyochokera kwa iwo sadafotokoze zimenezo. Choncho tiyeni tiwauze ena kuti sizoona kuti chiyankhulo chimene munthu amayankhula akamwalira ndi Chiarabu. Zimene zakuzidziwa ndi Allah kuti tidzayankhula chiyankhulo chanji, kandi chichewa chathu chomwechi, kandi Chingerezi, kandi chiyankhulo chilichonse chimene munthu amayankhula zimenezo Allahu a'lam.